Ɛmɛ kpɔ́ntɔ́ nǔnywɛ́ ɖěvo jǐjí e mì wa yě bɔ gɔ̌ ɖó dó gějí lɔ bɛ ya lě kpo sɔ́ nú mɔ e jɛ ɖo ɖɔ bɛ yi ɖɔ mǔ ɖɔ mǔ ɖɔ. Ofa nya kɛ ɖo kpa do wlɛ́n jǒgbe bɔ ylɔ́ wlɛ́n cógbe. Étɛ́ mɛ e lé? Mɛ mɔ ní nya fa wɛ, ka mɔ gé lɔ e dǔdɛ́ mɛ e lé, mi syɛ́n wán ganjí. Mi e mɔ ɖɔ dǔ ní gbɛ lɛ́ɛ ɔ́, nu mɔ vɛ̌ mi vɛ̌ mi vɛ̌ mi lɛ́ɛ, mi ná mɔ nǔ ɖe gbe. Eye wá ɖo Fǎnsa, un ɖo kan afá nɛ̌ ya. Ényí o ɖo xó ɖo mɛ lɛ́ɛ o ɖo ɖɔ dédé ɔ́, é nyɔ́ ma nyɛ dě wa, é kpo jí. Oo, mǐtɔn Agada. Nyɛ towe. Mi kú abɔ. Oo. Nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɛn? Un fɔ́n ɖo mɛxó lɛ́ɛ sín azinkpo ɔ́ jí. Bɔ ma ɖo agba mɛ a? Bǐ fɛɛ. Eyɔn. Eo, gbǎkún ɖokpó wɛ mǐ wé ǎ mɛ. Eo. Xó towe nɔ fa. Vovo wɛ, vovo wɛ. Ata ɖɔ jí ɖe kété jí. Eo, nukún wa mú jɛ nǔ mɛ towe. Eo, nɔ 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 we ɖe akɔ. Bɔ mǐ wá. Bɔ mǐ ná kɛ nu dó wlɛ́n cógbe wú. Wlɛ́n cógbe. Mi ná sɔ́ miɖée wlé tɔn titewungbe tɔn. Bó ná ɖidó wlɛ́n cógbe jí. È ylɔ́ mì ɖɔ mǐtɔn Agandán hwenu su, hwe ma ba lǒxó. Hwe ɖé ba lǒxó ɔ́, lǒ ná sɔ́ ɛ ɖo. Lanvɔ́ ɖé kɔn nɔ kpɔ́n kpɔwunkún mɛ ǎ, kpɔwun mɛ. Ɖo Agbǒmɛ Káláví sín kɔ́ ɔ́ jí wɛ un ɖe, ɖo quartier Tɔkpá Zungo. Tɔkpá Zungo fínɛ́. Hwegbája sín bokɔ́nɔ wɛ ka nyí mì. Un gosín Akpɛ́, Akpɛ́ wɛ nyí hɔ̌nkan mǐtɔn jí. Akpɛ́. Akpɛ́. Akpɛ́ ɔ́, fítɛ́ mǐ nɔ ɖo Akpɛ́ ɔ́? Akpɛ́ Tɔfɔ sín kan mɛ. Tɔfɔ kan mɛ fɔ́n nɛ. É ná cɛ ná mì bɔ. Hlǎnu Azɔnsú wɛ mlá mì ɖɔ domɛ ɖokpó e un xyɔ́, aligbó nɔ dó sú, é wɛ mǐ xyɔ́ Hlǎnu Azɔnsú. Axisɛnu. Axisɛ myɔ xi ma sɛ. Godogódó jɛ hǔn bɔ tɛn ján. Kata nɔ gba hǔn ɖo ahwan sóɖi. Nǎ ɖɔ bǐ ǎ. Azinkpo jí wɛ mi lɛ́ ɖe din mɛ. Azinkpo jí wɛ un ɖe din tawun, bó kpligidi. Bɔ un nɔ kan fá, bó nɔ sá vɔ̌, un nɔ lɛ fá nú mɛ. È ma mɔ asú ǎ, fá jɛ́n mǐ nɔ sɔ́ ɖó te, bɔ è nɔ mɔ. È ma mɔ asi ǎ, azɔ̌ wɛ ǎ. Ényí azɔ̌xwé a hun bɔ a ma ɖo azɔ̌ví mɔ wɛ ǎ, abǐ a ma ɖo azɔ̌ mɔ ǎ, a ma sɔ́ wɛ nyí we ǎ, nǔ ɖěbǔ ɖe awatɔ́ ɔ́, ényí a nyí wiwatɔ́ fá, a wá fá sín nukɔn, fá nɔ ɖe hwɛn. Ényí ɖɔ hwi ɖésú wɛ ka wa gbɛmɛ nú ɖé, bó ko gba acɛ xóxó ɖé ɖ'ayǐ ɔ́, fá ɖésú nɔ ɖe tɔ́n. É ná ɖɔ nɛ. É ná ɖɔ nú we. Cɛ́túlá klɛvɔ, kpɔlí jogbe, aklan osá, oli ofó agban, gǐan dǐfú ko hǔn bɔ agban nyi lɔ̌n. Wlɛ́n cógbe wɛ mi kanbyɔ́ mì. Wlɛ́n cógbe ɔ́, é kan kú ǎ, ka kan azɔn ǎ, é nylá nǔ kan ǎ mɛ. Wlɛ́n cógbe ɔ́, é ɖɔ gbe ka có nú wlɛ̌n ka sixú sá ǎ. Gbe ka có nú wlɛ̌n ka sixú sá ǎ. Kpátákpátá xɔ́sú ka ná kú avi ɖo akpo mɛ. Kɔlá nɔ dó lɛlɛ bó gbo vitín. Vitín nɔ ka dó lɛlɛ bó gbo hunsi jɛ̌ ɖo kɔta bó dó nyí hunjɛví anyɔ. É ɖɔ mɛ e da lɛ zǎnzǎn ma kú ǎ, mɛ e da hwelɛ́kɔ kún ko nɔ kú ó. É ɖɔ winnyá nɔ hu mɛ hú jǐví. Winnyá nɔ hu mɛ hú jǐví. Dǎwe nya ɖé wɛ ka ɖo bǒkún ɖu wɛ bó ka ɖɔ nú asi tɔn ɖɔ ní xwɛ. Bɔ asi tɔn ka ɖɔ n'i ɖɔ jí mɛ lɔ lé, nǔ ma ná bɛ̌ ɔ́, agbla tɔn mɛ wɛ é ɖe. Bɔ fá ɖɔ yě ní wá agbla mɛ bónú mɛ ɖésúnɔ ɖo wlɛ̌n cógbe jí. Wlɛ̌n cógbe ɔ́, dú ɖagbe wɛ. É nylá nǔ kan ǎ, mɛ e da mɛɖé ɔ́, mɛ ɔ́ ɖó ná nɔ azɔ̌ ǎ. Mɛ ɔ́ ɖó ná nɔ azɔ̌ ǎ, mɛ ɔ́ ka ná nɔ pressé dó gbɛ tɔn jí ǎ. Wlɛ̌n cógbe nɛ́. Wlɛ̌n cógbe nɛ́, yě kɔn nɔ mɔ winnyá ɖó nǔ e zɔ́n bɔ é dó nyí mɔ̌ ɔ́. Axɔ́sú ɖé wɛ tíin bɔ ényí ayǐ mɛ si ɔ́, é nɔ gbo mɛ ta. Xóxó hwenu ɔ́, mɔ̌ e è nɔ bló ɔ́ nɛ́. A jɛ ajo ɔ́, yě ná gbo ta towe. Ayǐ mɛ su ɔ́, yě ná gbo ta towe. A ɖó adingban ɔ́, yě ná gbo ta towe. Hǔn é ka ɖo mɔ̌ bló wɛ ɔ́, to ɔ́ ɖo vivɔ wɛ. Lɛ̌gba Flánkɔnní kpó é kpó ka nyí xɔ́ntɔn vívɛ́. Lɛ̌gba Atacó, Ablawoyɛ, tɔntɔn nɔ tɔn zɛ̌n. Yě nyí xɔ́ntɔn vívɛ́, bɔ é wá sɔ́ nǔ yi gɔ̌n tɔn gbe ɖokpó bó ɖɔ lé, nǔ élɔ́ ɖě a wa a ɖe ɔ́, a sɔ́ ná mɔ mɛɖé bó ná ɖu gǎn ná ǎ. Nú mǐ gbɔ kpɔ́n ɖo mǐɖée mɛ bɔ mɛɖé jɛ ajo kabǐ mɛɖé ba mɛ si ɔ́, yě gbɔ nɔ ɖɔ qu'as-tu volé, volé, bó nɔ kpɔ́n ba sɛ́n ɖé, bó nɔ sa dé ɔ́, é ma ná kpɔ́n te hú a jí. É ma ná kpɔ́n te hú a jí. Axɔ́sú ɖɔ éeǒ, mɛ ta jɛ́n mi ná gbo. Bɔ é nɔ zán mɛɖé fi kɛkɛ́ abǐ mɛɖé yí mɛ si ɔ́, Wa nǔ élɔ́, abǐ mɛ ɔ́ ko ɖó xɔ́ntɔn ɖ'ayǐ bɔ é ma sɔ́ wá nyɔ́ nukún tɔn mɛ ǎ, bɔ é wa nǔ élɔ́, é nɔ zlɔ́n mɛ agban tlóló, é nɔ ylɔ́ mǐ gán bó nɔ ylɔ́ mɛ bó nɔ zlɔ́n agban. Lɛ̌gba kpɔ́n káká, Lɛ̌gba lɛ́ yi xó ɔ́ jí wegɔ́ n'i bó ɖɔ: Kóyi, xɔ́ntɔn mǐ ka nyí hǔn. Étɛ́ ɖíe? Mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖo vivɔ wɛ. Lé winnyá nɔ hu mɛ hú jǐví. Ní kɛnklɛ́n, ní kɛnklɛ́n. Bɔ é se ǎ. É wá jɛ gbe ɖokpó, bɔ gbadanu su, bɔ Lɛ̌gba Flánkɔnlín ɔ́, é zé acɛgo tɔn bó tún dó xwé ɔ́ gbe bǐ sésé, bó fún dó xwé ɔ́ gbe, bɔ yě bǐ dɔ́ amlɔ ɖo xwé ɔ́ gbe, bɔ é zɔn dɛ̌dɛ̌dɛ̌dɛ̌ bó bɛ́ axɔ́sú ɔ́ sín afɔkpa. Axɔ́sú ɔ́ ka ɖó mǎgbó ɖé, bɔ nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ yi ba mǎ ɖ'é mɛ bó nɔ ɖa n'i, bó nɔ ɖa n'i. Ée é bɛ́ afɔkpa tɔn ɔ́, Lɛ̌gba bɛ́ afɔkpa axɔ́sú ɔ́ tɔn ɔ́, é dó afɔ ɛ mɛ, bó byɔ́ mǎgbó ɔ́ mɛ. Mi kɛnklɛ́n mɛ, tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ní ma vɛ́ sisi nú mɛ ná ɖo nǔ ɖu wɛ gan élɔ́ mɛ ɔ́, é slá mǐ gbɔn mǎ jí gbɔn dě ɔ́, é nɔ slá mǐ gbɔn mǎ jí gbɔn dě, é slá mǐ gbɔn mǎ jí gbɔn dě ɔ́, é slá gbɛgbɛgbɛ bǐ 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 bó hɛn mǎ, bó hɛn mǎ bǐ gblé, bó lɛ́ wa dɛ̌dɛ̌, bó bɛ́ afɔkpa tɔn wá yi ɖó n'i. Ayǐ ma hɔ́n ǎ, ayǐ ma hɔ́n kpo wa nǔ élɔ́ kpowun ɔ́, è fɔ́n zǎnzǎn ɔ́, Mɛ̌ ka ná dó nú gɛ́sin? Yě yi byɔ́ gle ɔ́ mɛ bó ná jɛ mǎ bló jí ɔ́, wǎn é gbɛ́gbɛ́. Mɛ ɖěbǔ ɔ́, mɛ̌ ka bló élɔ́? Mɛ ɖěbǔ ɔ́, mɛ̌ ka bló élɔ́? Mɛ ɖěbǔ ɔ́, mɛ̌ ka bló élɔ́? Axɔ́sú é se, é ɖɔ yě ní ɖó gan, mɛ e bló mɔ̌ ɔ́, yě ɖó ná mɔ mɛ ɔ́. Glegbě ń jɛ dó tún. Bó bló mɔ̌. Ɖo nǔ élɔ́ bó ɖó éyɛ́ tlú émí ná zlɔ́n agban mɛ. É kpɔ́n nukún mɛ ɖé ma. Éyɛ́ ná zlɔ́n agban mɛ, émí ná hu mɛ jɛ́n wɛ, bɔ yě wa nǔ élɔ́. Yě ka mɔ afɔkpa lɛ́ɛ, afɔkpakpa lɛ́ɛ. Yě slá mì gbɔn fí ɖé, afɔ ɖě wa nǔ élɔ́, yě kpó wa nǔ élɔ́. Yě ɖó gan, yě bɛ́ toví lɛ́ɛ bǐ sín afɔkpa. Yě zé dó afɔdo mɛ ɔ́, é nɔ sɔgbe ǎ. Yě zé mɛ ɖé tɔn dó afɔdo ɔ́ mɛ. Axɔ́sú sín afɔkpa lɛ́ɛ é nɔ sɔgbe. Yě zé mɛ ɖé tɔn, é nɔ sɔgbe ǎ. Yě wá yi ɖíɖá mɛ ɖaxó ɖɔ lé, mɛ bǐ vɔ, mǐ ní bó sɔ́ étɔn bó kpɔ́n, étɔn é nyí pɛ́pɛ́pɛ́pɛ́. Bɔ yě wá yi gɔ̌n tɔn bó ɖɔ xó élɔ́ din ɔ́, étɛ́ ka ɖíe? Winnyá hu mɛ hú jǐví mɛ. Winnyá hu mɛ hú jǐví mɛ. É ɖɔ étɛ́ ka nyí mɔ̌ bɔ yě ɖiɖɔ ya jí? Lɛ̌gba nɔ ɖɔ winnyá hu mɛ hú jǐví. É ɖɔ étɛ́ nyí mɔ̌? Winnyá hu mɛ hú jǐví. É ɖɔ nǔ e ɖɔ un ɖe bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ din ɔ́, afɔkpa towe mɛ, axɔ́sú, afɔkpa towe sɔgbe dó nǔ ɔ́ mɛ pɛ́ɛ mɛ. Pɛ́pɛ́pɛ́. Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn din? É ɖɔ gbeɖé, é ɖɔ gbeɖé, yě kplá ɛ jɛ dɔ̌n, bó bɛ́ afɔkpa tɔn ɔ́, é sɔgbe dó nǔ ɔ́ mɛ. Avɔ ɖě é hɛn fínɛ́ bó nyi kɔ ɔ́, é sɔ́ nyi dó nukún mɛ, winnyá hu i. É ɖɔ fítɛ́ mi dɛ, zǎn tɛ́ blɛ́ mi mɔ̌? Ényí ɖɔ blɔ ye nɔ ɖɔ de, ya bɛ ɖɔ blɔ axɔ́sú lɛ. É ɖésú, é ɖésú, é ɖésú. Dó gbadé amagbo tɔn, mǎgbo tɔn mɛ, é ko nɔ wa nǔ lɔ, bɔ nyɔ̌nu bǐ jɛ nǔ tɔn ɖɔ jí bó ɖɔ jí mɛ lɔ, mǎ ɖagbe ɖagbe ɖo fí bɔ è nɔ bló, bó nɔ ba ní axɔ́sú ɖésú ɔ́, é wá bló sɔ ná gun mɛ, bó ka lɛ́ nǔ ɖě wlí ɖɔ wɛ wa nǔ lɔ. Donc mɛ e wa nǔ nyanya ɔ́, è nɔ zlɔ́n ɛ wɛ ǎ cé? È bo zlɔ́n ɛ lɔ lɔ, é byɔ́ xɔ mɛ ɔ́, é sú hɔn dó ta. É yi winnyá xɔ. Kpowun ɔ́, káká nú sun ɖokpó, Lɛ̌gba lɛ́ wá. Ɖɔ mɛ ɖaxó ɔ́ ka lo? É ɖɔ sín hwenɛ́nu ɖokpó wɛ kún tɔ́n ɔ́ mɛ, winnyá xɔ wɛ é yi. É xúxú hɔn n'i. Bó ɖɔ lé Lɛ̌gba Flánkú ɖɔ lé mì yɛ dɛ̌ wɛ wá lɛ́ jí, ní wá bónú mǐ ná ɖɔ xó lé jí lé, mǐ ná ɖɔ, é ɖɔ xó tɛ́ ná ɖɔ mǐ ɖe a jí lé, wa nǔ lɔ. Lɛ̌gba gba wá ɖɔ n'i bó ɖɔ jí mɛ nɔ lé, mǐ mɔ mɛ e bló nǔ ɔ́. Lɛ̌gba ɖɔ mǐ mɔ mɛ e bló nǔ ɔ́, lé è ka ná kplé to. È ná kplé to, bɔ émí ná ɖɔ mɛ ɔ́ tɔn. Ɖě é se mɔ̌ ɔ́, é hun hɔn nú Lɛ̌gba, bó ná ganhúntɔ́, bɔ è xú gan. Ɖɔ tó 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 tó, mi se nú gbe gbegbe lě gbe axɔ́sú ɖo toví súnnu toví nyɔ̌nu. Sɛ́n mɛ e ɖɔ ɖó. È sɔ́ ɖiɖe e nɔ ɖɔ ɖó ɔ́, bɔ mɛ bǐ wá, mɛ bǐ wá lě kpowun ɔ́, axɔ́sú towe wá, bó sɔ́ nǔ bǐ sésé. Lɛ̌gba yí xó. Lɛ̌gba yí xó, bó ɖɔ lé lé ɖě e hɛn mǎgbó mɛ gblé ɔ́, lé mǐ ɖo nǔ ba wɛ káká káká din ɔ́, lé axɔ́sú sín afɔkpa ɔ́ wɛ wá yi wa nǔ élɔ́. É ɖe gba. É ɖe gba. Lɛ̌gba ɖe gba. Ɖě é ɖe gba kpowun ɔ́, axɔ́sú ɖɔ étɛ́ ɖíe? Nɛ̌ a ɖɔ mɔ̌ gbɔn? É nyɔ́, bɛ́ sín égbé ɔ́, mi nɔ te, mi nɔ te, mi nɔ te, mi nɔ te. Winnyá nɔ hu mɛ hú jǐví. Bɛ́ sín égbé din ɔ́, mɛ ɖě sɔ́ ná hu mɛ bó ná gbo ta mɛ ǎ. Ní mɛ ɖě wa nǔɖé ɔ́, mǐ ná nɔ kpɔ́n bó ná nɔ ɖɔ bó ná nɔ ké qu'as-tu volé? Volé. É wá nyí lɛ̌gba tɔn. É wá nyí lɛ̌gba tɔn. Donc du énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ yě dó ɖó glɔndótɛn bɔ a wa nǔ nyanya ɔ́, axɔ́sú nɔ sɔ́ mɛ nyi dó glɔndótɛn bó nɔ nyí prison kabi fí ɖé. Hwɛ̌ du énɛ́ wlɛ̌n có gbe ɔ́ wɛ zɔ́n. Mɛ mɔ̌ ǎ, xóxó hwenu ɔ́, é nɔ gbo tamɛ wɛ. É nɔ gbo tamɛ wɛ. Lɛ̌gba wɛ ka dɔn nǔ xá axɔ́sú káká káká bó sɔ́ ɛ bó wa devant le fait accompli hwɛ̌ cóbɔ é dó wa nǔ élɔ́. Mɛ mɔ̌ ǎ, káká jɛ égbé ɔ́, a wa nǔ ɖěbǔ ɔ́, è nǎ zlɔ́n we wɛ. Òun mi ná dó ɖɔ mi gbɔdɔ blɛ lɛ̌gba sí, lɛ̌gba ń jɛ dǔ lɔ tɔn mi agbɔdɔ. Énɛ́ ganjí ganjí ganjí. Din ɔ́, fí ni ní yě ka toví súnnu toví ɔ́, yě ka wá mi gɔ́n lo kan fa ɔ́, nabí yě ka xɛ lo kan fa mi gɔ́n? 24,000 wɛ kan fa. Ɖo gɔ́n mitɔn. Ɛɛn, ɖo agba ce sá. 24,000. Kpó carnet. É ma nyí 1000 ǎ. Éo, kpó carnet kpó. É ɖó carnet. É ɖó carnet. É ɖó carnet bɔ du ɔ́ jɛ ayǐ ɔ́, yě ná wlán d'é mɛ nú we. Bó ná ɖɔ nǔ ɖě a blǒ lɛ́ɛ bǐ sésé d'é mɛ nú we. A blǒ ɖokpó ɔ́, a nǎ zɛ nǔ gbɔn jí, é kpo ɖokpó ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ ɖokpó wɛ kpo. Bɔ fítɛ́ è ka mɔ mi ɖe? Un ɖo Agbǒmɛ Kánɖófí, nú a jɛ Masílásí xóxó ɖě è gba bó bló síngbó ná din ɔ́, yě gba Masílásí ɔ́ bó bló síngbó ná yǎyá ná, vɔ̌n ce kpan nukɔn ɛ. Mɛ mɔ̌ a ka ná gbɔn kpóta ɔ́, a nǎ jɛ pharmacie du Lac, bó ná zɔn tlélélé bó ná wá hôtel 229, bɔ Banque BICIC ɖo do ná. A jǒ hôtel 229 ɔ́ tó ɔ́, a byɔ́ vɔ̌n ɔ́ mɛ, dodo ɔ́ mɛ fí e forgeron lɛ́ɛ, bó ná kan pasteur Agandan abǐ mǐtɔ́ Hwenusu byɔ́, yɔkpɔ́ kpɛtítin ná kplá we wá. Ɛ mɛ lɛ́ɛ ná ɖo togodo lɛ́ɛ bǐ, mi ná numéro mitɔn ɖo to jí ɖó gbɛtɔ́ yɛ bó to ɖo mi kpɔ́n ɖo hǎ. Nǔ élɔ́, un ɖo 97 22 77 35. Mi vɔ tínmɛ. 97 22 77 35. Bó ɖo 95 01 90 52, 95 01 90 52, WhatsApp ɔ́ nɛ́. Éyɔn, un yě gbɔn énɛ́ jí è nǎ mɔ mi ɖo WhatsApp jí bɔ mi ná ɖɔ xó xá yě ganjí bɔ é ná jɔ. Ganjí, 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 ganjí. Atímɔ kú ɖe nǔgbó. Yǒ, amɔ wo mɔ é ɖɔ dede. Mǐtɔn e, mi ná vɔ, mi ná wa ɖu dede mɔ. Ɖó mi nɔ se, yě nɔ mi nɔ se mɛ lɛ́ɛ nɔ nya, yě nya fa kan ɖe bɔ mɛ lɛ́ɛ sí lɔlɔlɔ. Vɔ̌sánú mɔ ya mɔ. È nɔ dó vɔ̌ ká blo bɔ sísánú lɛ́ɛ gló mɛ. A ma mɔ 200 000, a ma mɔ nǔɖé nǔ ǎ. Okɔ ma ka mi lɔ ti nu ká mi lɔ gbɔn mɛ lɔ do wa mi de. Mi lɛ ma ɖó ní vlavo ɖé. Wɛn lɔ o, é kɔ é kɔ wɛ ɖe. É kɔ é kɔ wɛ ɖe. Lo ɔ́, yě ɖésú ní tunwun ɖɔ jí mɛ ɖɔ lé xóxó ɔ́, kpɔ́n ɖokpó nɔ kan fá. Égbé din ɔ́, gbɛ ɔ́ vɛ́ axi. A mɔ kpɔ́n 2 ɖ'ayǐ ɔ́, a nǎ xɔ kokló. A mɔ 1000 ɖ'ayǐ ɔ́, a nǎ xɔ gbɔ̌. Ɛɛ, ɖo ɖa. Ɖo ɖa. Amɔ̌ din hwenu e mǐ ɖe, gan e mɛ mǐ ɖe ɔ́, é vɛ́ wǔ. Yě ɖésú ní kpɔ́n fínɛ́, bó kɔ́ nɔ nɔ nǔ ɖě ɖɔ wɛ kabǐ axi ɖé dó wɛ ǎ. Du ɖě jɛ ayǐ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mɛ, è nɔ kpɔ́n mɛ tunwun mɛ bó nɔ sɔ́ du ɖagbe bó nɔ kan n'i ǎ. Du ɖě jɛ ayǐ ɔ́, nú azɔn jɛ mɛ ɔ́ ɖe, par exemple ɔ́, vɔ̌sísá tɔn ɔ́ vo wɛ hǔn. Mɛ ɔ́ xweyǐgbe hwɛgun ɔ́, vɔ̌sísá tɔn ɔ́ vo wɛ hǔn. Gbangban. Nú un cí te bɔ un wá kanbyɔ́ ɖɔ jí mɛ ɖɔ lé un ka ɖo ganjí a jí, abǐ vǐ ce xweyǐgbe azɔ̌ mɛ, vo wɛ. Abǐ dudɛ́ jí nǎ nɔ wɔ, owó ké dòmɛ fi wípa ná ɔ. Ɛhɛn, vo wɛ. Mɛ wɛ kú nú we ɔ́, mɛ jɛ ayǐ fá wɛ ɔ́. Ntɛ́ ka ní jɔ ya? Du ɖokpó ɔ́ sì wá nú énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ sésé, vɔ̌ vovo vovo wɛ sá ɖ'é mɛ. Mɛ e ɖo xo bɔ è kan jo gbe din ɔ́, vɔ̌ vovo wɛ sá n'i ɖ'é mɛ. Mɛ e ɖo xo din, abǐ é ma mɔ xo ǎ bɔ è mɔ wlɛ̌n cogbe n'i din ɔ́, yě ma sixú sá vɔ̌ ɖokpó ɔ́ nú mɛ e ɖo xo ba wɛ ɔ́ ɖo wlɛ̌n cogbe jí ɔ́ kpódó mɛ e xweyǐgbe hwɛgún abǐ mɛ e ɖo azɔn jɛ wɛ ɔ́ kpó nɛ́. Donc ɔ́, atínkɛn lě hǎ mɛ lě hǎ mɛ, amasin lě lísì lísì. Mǐ ná contre mɛɖé ǎ. Amɔ mǐ tɔn, é wɔ mǐ ma contre ɖe. É wɔ mǐ tɔn. Amɔ lílɛ́ wɔ mì. Atínkɛn lě hǎ mɛ lě hǎ mɛ, amasin lě lísì lísì. Ɖo dɔn. Nɔví mǐ tɔn. Ma ta ka ingrédients la di. Ɛ wá jɛ dɔn. Lele gbére. Ɖě gbɔ ɖě ɖe ɔ́, é wɛ hun tɔn nɔ nɔ. Oo, mǐtɔn Hwenusu Hwemabalo. Mi vɔ alǒkan jí gbɔn tó. Fakantɔ ganjí ná ɖɔ ní wele ma. Ma fakantɔ kpabli ba ɖó mi lɛ mi ɖo fa cɔci. Un gɔnɔ kplɔ́n fɔ mi gǎngán mi ɖo agǔnví lɛ. Sɛ́n ɖe mɔ e jɛ ɖo. O hàn fa tɔn lɛ ɖo mi sí yẹn kpɔ. Mi vɔ alǒkan mitɔn ná tlɔ jí ɖó gbɛtɔ́ dina wa mi de gbangban gbégbé un do jlá mi ɖó, un do anyi jló ná mi. Alǒkan mitɔn mi abɔ do. No 97 22 77 35. 97 22 77 35, bó ɖo 95 01 90 52, 95 01 90 52, ɖo Agbǒmɛ Kánɖófí sín xá ɔ́ mɛ. Nú è ja gɔ̌n ce ɔ́, a nǎ mɔ Masíɖá sín xóxó. Kútɔ́nú jɛ́n gosín hǔn, ní jó Kpóta dó vɛlɛ. Ní jó Kpóta dó vɛlɛ, pharmacie Lac. Pharmacie du Lac ɔ́, bó ná gbɔn trafic local ɔ́, bó ná mɔ hôtel 229 ɔ́. Ná jó kpɛɖé fɔ́n nukɔntɔn ná mɔ tó. Ɖě bɔ dó wǔtu tɔn pavé nɛ́. A jó nǔ élɔ́ dó, a jó 229 ɔ́ dó ɔ́. Vɔn, o byɔ́ dodo ɔ́ mɛ. O byɔ́ dodo ɔ́ mɛ. A mɔ kɔ́ bɔ dodo ɔ́ mɛ. A mɔ forgeron lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Mi kan mi byɔ́ ɖɔ Dah Hwenusu. Agandan. Agandan. Fakantɔ́ ɖě ɖo fí ɔ́. Fakantɔ́ ɖě ɖo fí ɔ́. Yɔkpɔ́ kpɛtítí ná kplá we wá. È ka lɛ́ ylɔ́ mì ɔ́, alǒkan ɖě ɖě jí un yí gbe nú mɛ ɖe lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́. Mi fa alǒkan ɔ́ ná. Ɖo 97 22 77 35, 97 22 77 35. Bó ɖo 95 01 90 52, 95 01 90 52. Agbǒmɛ Kánɖófí. Oo, gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ma mɔ dédé, mi lɛ́ ɖu mɔ ɖɔ mɔ lé gé dédé ɔ́, é yi ɖíe bí ɔ́ hɛn wá ná mi. Mi nya kpɔ́n ɖɔ mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ gbé, oo, nú mɔ kɛ yi gbɔn nɛ, alɛ kpé awo jǐ nya. Nyɔ̌ wɛ wǔ nyɔ́ ɖá wɛ, tó nɔ dó gésí mi ɖɔ ní lú a. Nyɔ̌nu wésí ma nɔ ɖa, nǔsúnnú víví wɛ asú tɔn nɔ xwedó. Kàwé tɔn bɛ nɔ dɔn lukú mi jɛlɛ alɛ kpé ha wo ba wo ní kpɔ́n. Mo nyɔ́ ma xɔ nyɔ́ ɖa sɔ kplɛ wa gaji. É ma gi bɛ yi wa ɔ́, mi ma ga kplɛ wa ya, mi ɖu ami lɔ mi e mɔ ní kpolo godo lɛ. Ka se ka ɖu ali oní gbɛ jí. Ényí mi jló gbɛtɔ́ ní gi mi ɔ́, mi wá. Mi wá gblagada jí. Abǐ gbɔn ní jɛ gbɔn. Nu mɔ yi gbɔn nɛ. Gblagada ɖó te ná mi. En bonne et due forme. Ná jlá mi ɖó. Ná bɛ yí mi ɖó. Ɛmɛ lɛ́ɛ mɔ mi asɛ ɖo to godo. O gbangban gbigbidi. Nu mɔ yi gbɔn nɛ. Oo, égbé tɔn. É ná hú gǎn mɔ̌ a? Bɔ ka ná gbɔn ɛka yɛ mɛ dó gbe ná ɖaxó Séverin Oke Duduwana. É ná gbɔn ɛ. Te lɔ. É ná dɛn sin gǎn jɛ ɖo fokɔ́ ní godo é gbangban. É ná gbɔn, é ná gbɔn Séverin towe. Nu mɔ yi gbɔn nɛ. Alo ní ɖe ma jɛ wú. An dó gbe ná Sɛ́sɛtɔ́. Papa Sɛsɛ. Jɛ ɖe Michel. É ɖo nu mɔ yi gbɔn nɛ. N wa dó gbe ná zǎn ɔ́ bí zǎn wɛ lɛ bí kpákpátá ná. Dɔn yi kú dó nu sísɔ. Sɛnu mɔ e jɛ ɖo. O ɖagbe yɛ ka ná bó ná dó gbe nú o Tinawa Kutu yɛ ɖo kɔvɛ xwé. Bɛ́ ɖe ma lɔ ɖɔ ní gbé o lɔ gbɛ wɛ lé. Dó gbe ní Oseni. Oseni kɔ. Oseni yɛ ɖe gbɛ. É nɔ ba yi mi ɖo ganjí. Mɛ ɖe ma ba yi mi ɖo a? Ma ɖɔ nɛ. Gbɛtɔ́ ɖagbe nɛ. N dó gbe nú yɛ. Amɔgun yɛ wɛ. Ɔ sí wewu é wɛ nɔ mɔ jí fínɛ́. Bɔ Didier Gedú zɔ́n bɔ mi se ogbe mǐtɔn. Mɛ e ka nɔ xɔ ɖě ɔ́ mɛ dɔ̌n bó zɔ́n bɔ mi mɔ yɛ mǐtɔn kpɔ́n é wɛ Martin Tɔ́nyisɛ́. Wa. Anya e vɔ jali dó gbe ná nǎjinɔ Claudine Afiavi Prudencio. Ɖe mɔ ní bɛ yi o gǎn ná tito mɛ mɔ bɛ yi o filɛ tɔn mɛ yi dɛdɛ. O baba mi na mi wa ma. Tito mɔ ní bɛ yi o nyɔsilɛ tɔn. Ɖě kpacɛ nú o nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín gbɛ. Mi dó gbe. Mi dó gbe dɔn ní ní ɖo nǔ ɖa wɛ. Ní ɖo nǔ ɖa. Ní ɖo nǔ ɖa wɛ. Mɛ mɔ ní bɛ yi violet vio. Balabala. Sɔn mi ana bɔ. O mi dó gbe nú mi bǐ bó ná dó gbe nú o mɛɖaxó Modeste Hunɖekpɔnjí. Yɛ ɖo xɔ ɖě ɔ́ mɛ dɔ̌n, é ɖokpónɔ ján godo mɔ atɔn ɖo fínɛ́, o Twitter kpó Facebook kpódó o YouTube kpó ɔ́, é ɖokpónɔ wɛ ɖó énɛ́ ɔ́ kɔn bó fɛn ja d'é mɛ ɖě bɔ dó ɖě bɔ nǔ lɛ́ɛ ɖo hǔngbéjɔ wɛ bó ɖo gangbéjɔ wɛ. Mǐ dó gbe nú élɔ́ ní kúdó azɔ̌ tɔn. Mi mɛ e ka nɔ gbejí lo kpɔ́n nǔ wá ká bɔ mǐ wá vɔn din lɛ́ɛ é ɔ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ e nɔ cɔ́ etɔn nɔ lɛ́ɛ é, é ka ná cɔ́ ɖokpó ɖokpó mi din lɛ́ɛ, lo ná nya xɛ ɖo mi jí, bɔ tɛnígbe ɔ́, mǐ ná lɛ́ wá húzú kpan nukɔn mi ɖo nǔwa mǐtɔn gblagada jí. Ní bó yi tɛnígbe.